Di Masakbayan. Di napalabas, sadot kan manugal ni Edna nga asawa ni Bantor. Idinaduktalan ni Bantor nga isugsugal ti asawa na ti kwartada. Dinan ititad ti sweldo na kan ni Edna. Pimanaw nga rod ni Edna kat napan nagtrabaho jay syudad. Insugal na ti damo asweldo na akadwa na ni Dagol an muna jay syudad. Kabayatan na, imbaga ni Sisa, animat Edna, ti agbayad iti abang na. Nagpatulong nga rod ni Edna, ken ni Dagul. Papagayam, denggan ti tuloy ti seriya tayo itaalawas anang pauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Umay kala ijayan kon. Adda ba kante ijay? Nalakapay. Ay, ijay ka di asidag ti sugalan? Nakitang matgayam iti napanta na kisugal. Nalakalaang ti abang ijay, tasaan na napintas sa balay. Nungay kasapulan da ti advance payment. Awan pa'y kwarta. Kasaritak di akin balay, tanasingad agayam ko. Ibagak nga agbayad kanto into nagtapos da ito'y abulan. Dayjay ka di ti akin kukuha iti nagsusugalan tayo. Wen, iso ama siguradok amayat dayjay. Amudamat amapan kanto manen agsugal ijay. Adda imbaga ti kabarbaro agayem ko, nga adda nalaka apagabangan. Umalistan sa ijay. Ijay ka di ayan dagiti agsusugal? Ay, jak kayat ijay, tanangalaw nga iti rabi eh. Jak makaturog. Ay, kayat ko ijay. Tanalaka ti upa iti kwarto. Gapo ka di si ka kumati agbayad, kat kayat mo ti umalis ijay? Nalaklaka nga rod ijay. Nakisaupay ni Dagol, nga uray inton katapusan ti panagbayad. Ha? Kastaya? Kat awan samot masnop at trabaho da Dagol. Uray awan masnop at trabaho na. Ta saan nga agpilpili iti trabaho? Uray kumboy dita kat di na atrasan. Ay, mas daawak matkan ka. Ang adakan ka no umalis ka. No siyak, jak kayat ijay, takunada anaariwawa ijay adiso. Sumagmamanon abulan tinapalabas. Gamsaan mat nga agparparik na ti asawam. Awan mabalin, iso ti kayat na nanang. Iso ti pimanaw. Amo na ti pagawidan, ano kayat na. Kunana at tulungan na ka nga agsapol para iti anak yaw. Ngam di na ba't umay iliwan ti anak yaw. Sana mabalin na pilitan ti may sa atao ang mga ramid ti tinasaya at pare ti pamilya na. Ay, unay ba't lakat nga rudan tinatumtumpo ngam nga inasawa. Irresponsable nga asawa, nanang. No mabalin la ko mga isubli kaninanang na, inaramid ko. Itak di apo ko ta. Intugot ni abalayan ijay tsanggay. Kating gatangak iti tinapay. Di batan agaway ni inana. Ay, wan nga raw. Uray ko man agawid mat ni Sisa. Tagdamag ta no kasano ti kasasaad na idna ijay syudad. Adamot siguro numero ni Sisa kadagiti kabagyan na. Agdamag tan na. Ha? Ay, wan nga agpaisuan niya. Ay, ka man kid di padasin nga agdamag. Mali, mapanak man nga agpaiso. Bareng ada maipadamag ni Sisa, maipapan ka ni Edna. Mala, ingka nga rudain. Tapno mamuan tamat, no kasanon ti kasasaad ti anak ta. Da kayo mo ti masabat ko nanang. Papanan yaw? Mapanak ko ba iti balay, iti kabagyan ni Sisa. Ta makidamagak ano kasanon di asawam. Nang lipatan ni Edna nanang. Pasare damagan ti anak mi. Ngam jakmat amo ti sungbat ko. Adamo cellphone mo. Apay ngay, adi mo kontakan. In black nak siguro, ta jakmat makontak. Bayan yon, no di na kayo ti agawid nanang. Kasta kadilatan, bye-bye am. Pimanaw nga awan ng papanaw ken ko ana. Amo na ti rimoran na. Amo na mat nga rod ti pagsublyan na.
Naggapu ako iti ayan ti kabagyan di sisa. Awan mo't kano jay makaambo iti numero na. Agad adal kano iti ilay. Ay, kaslaulag anang panaw iti naglupusan na. Kaslawan anak na pinanawan na. Ay nasabat ko gayam itay ni Bantor. Dinamag ko no da kontak da. Kunana mo't nga in black sa kanunid na. Ha? Ay, di na nga ta mapanbirokan? Kunana mo't nga amo na kano tipim manaw, iso nga amo na mo't laang ti agsublay. Ha? Ay, sa bagay. Uray siyak mata. No pinanawan nak ti asawak asa daw. Ay, pagan-anok ngay asa pulan. Ah, kulas! Lakwan nakman iti sabon balasang kaw. Aglaba ako hanggang mawamagayam sabon may. San ka di pa nagaw-awid manugang yaw, nana? Ay, saan pa'y may balasang kaw? Nang lipatan jay taaw. Imbag ta saan ang mapansapulan ni Manong Bantor, nana? Ay, saan may balasang kaw? Kunana may, ano iso kano ti kayat na? Bye-bye-an na kano may. Ay, nauman iti asawa na, nana? Di na kano kayat apilitan ti tao, no di nan kayat balasang kaw. Ay, anya nga tati di na kayat ka ni Manong Bantor. Kat naganos may. Lakwan nakman iti sabon basang. Naggapumat dito ni Nana Petra, nana. Gimangatang may iti sabon. Day, agpada kami nga rod nga aglaba. Ay, adaman imaritis ko, nana. Kuna nga min ni Nana Petra, asaan ka no apagan ano ni Manong Bantor ni Edna? Kasta ti kunana, tanalpasandan nga inanakan ti anak kaw. Nimet nga min Edna ti pimanaw. Saan mata pinapanaw ni Manong Bantor? Saan apimanaw no ikikan na kuma iti kwarta? Ikan na kuma, no di na ka no isugsugal, nana. Apay, kasta ti imbaga ni Bantor ken ka. Adda ka di relasyon yaw. Taapay kasta ti ibagbaga na maikontray ti anak kaw. Ah, ni Nana Petra ti nakaibaga. Saan ka ta ni Manong Bantor? Agdandan na kayon samatan kan ni Dagol. Dakas ka day. Kat no adda pa ka irano dakkan ni Dagol. Ngam adda asawa kan anak mo. Adda da iti lugar tayo. Pananglipot day tanga inaramid mo. Awan mabalin ko, tanalpasan. Napasama kan. Panagkunam, ayunan dagiti dadakkel mo day tanga aramid mo. Ay, awan pa kaamwanda iti inaramid ko. No maamwanda, kaawatan asikatin ng ibaga, sisa. Nasaya tanasabat ka si kaasalawasaw. Nay, apayan. Anya ko matiinsal sa lawasaw ko abalayan. Ay, dinakman awagan iti abalayan. Tapad-padak sa mutyanak kaw. Apay ko maapadpadaksag ako, nam. Eng kakit din ibagbagaan na uman ni Bantor iti anak ko. Kinasalawasaw ka da iti mangibaga iti pudnaw. Nagagat ka da iti anak mau. Uray kumama no saan aman nugal ti anak mau. Apay nga road nga ing kapay lasasawan. Uray saan ko nga ibaga, tamakita mo ti tao ti aramid na. Pinanawan na ti pagrebengan na iti pamilya na. Awan pa'y iiliwan na iti anak na. Anya ka diter aramidem, ta nakailad ka laditan. Madi nga ron ti bagbagik. Manungal daw adi ka na pa nagtrabaho. Sadot ka, taday talagil ilad di amom. Iso ang madi ti bagik, tamasikugak ngamin. At anton anak ta. Mamukpay, no siyak ti ama day ta. Anya, si kalaang mati kinadanak dito syudad. Amu pa yun ngay. Agduduma mo't alalaki ti kasugal mo. Agsusugal kami laang mo't. Saan kami mo't nagkakaida? Di ka mo't binantayan. Itaman pa yan nakalagip ka nga imay dito eh. Naikatak mo iti trabaho.
pilitan nak ni Dagol amapan agbirok iti trabaho. Kat masikugak. Ay na, daytan, ti kunkunakken ka. Kanayon ka ngamin nga aglangan, iso ang nangalan ti boss mo, iti sabali a para lako na. Narigat ti agbirok iti trabaho. Sapay awan makukwartak. Di nakmat ikan ni Dagol. Kat no awan mo ti permanente a trabaho na, no mapan agkumboy, apagbiit laeng mo't. Narigat ka no ti agkumboy. Adamot ka riton nga aramatan na. Masadot laeng Ay, ubing nga agpaiso ni Dagol, ngam ni Manong Bantor. Ngam nasaysaya at nga amang ni Manong Bantor, ngam dayta Dagol. No agtultuloy akas jay ni Dagol. Panawakon. Sobliam ti pamilyam? Napnapa namanin. Nagdakkel lang arudan tatyan mo. Nagalas ka kitaan. Agsursur ka pailaan. O anya, nakaluto ka din? Awan mat ti mailuto. Awan pa'y karga ti gasol. Huh! Nyamutan ti kasoy abiyag. Wanya rod. Pestikit di. At dapay lang iti tiyan ti anak ta. Ang mabisinanan. Kasanong tupay inton mayanak? Saan mo nga ibagbaga anak ta? Ta anak mo lang. Mabalin ayamat ang mabukal ti ubing iti tiyan ko no awan ka akadwak. Agdua-dua ak nga rod asyak ti kaduam anang aramid iti ibagbagam nga anak ta. Anyat klasim a lalaki. Tapag dua-dua ampay ti bukod mo nga anak. Agbakasyon na kiji lugar tayo. Umay ka kadimot? Diyak mabalin ti agawid adakkel ti tiyan ko. No kasta, agbati ka dito yung syudad. Wen kayat ko kumamot ti agawid. Ang kastuyak mo't ngamin. Apay ngamin anak idun na ka iti sabali. Katadamot asawam. Pinanawak mo't tanday jay abantor. Basol na ngamin. No apay apim manawak ijay lugar tayo. Saan mo nga ipabasod iti sabali ti biddot an aramidam? Nagrigat mo ti kastuyan. Diyak amo no anya ti aramidak. No ngamin si aasawa ti tao, saan arumbeng nga agbirok pay iti sabali? Kunak no may mayat ti biyag ko iti sidong ni Dagol. Tagpada kami nga agsugsugal. Ang saan mo't gayam? Takaslad adda nga agrigat hak. Awan pulos tinasayaat nga itden ti sugal, Edna. Day, si kamot day tamasabat ko sisa. Ayan ka di dyan ako. Apay adi mo kadwa. Nabati di syudad, nana. Na, di na ka din kaya ti agawid dito. Nang lipat ka din ti anak ko. Di na kayo pa'y nalipatan, nana. Adala ngamin makagapo no apay asaan ang makaawid. Anya ka diti makagapo, tadi na kaya ti agawid. Ladingitak, ngam dinak inik ka iti pamalubos amang ibaga iti makagapo, nana. Agam, sigurado nga amom ti makagapo, balasang ko. Na, simmangpet ka manain asaan ang maispelling ti itsura day tarupam. Anya man ang tinapasamak. Nasabat ko nga men ni Sisa. Simmangpet ngam di namot kadwa ni Edna. Dinamag mo kumaa, no apay asaan asimmangpet di anak mau. Dinamag ko nga road nga maawan ka no ti karbangan na amang ibaga. Damagan tanto ka no ni Edna no sumangpet. Na, anya ngay nga tati makagapaw. Karkar naman, tadi na matensang petan ti agamana. Di na nga ta kaelew ti anak na. Adda nga Roger rason na ide. Alaklakay ka no nga amang ni Bantor ang maidilig kenkwana. Itapay, sana ibagaday ta. Awan mo't nang pilit kenkwana anak asawa kan ni Bantaw. Si kakadida na masabat ko, sisa. Imbag ta simmangpet kan. Kumusta? Kastoy Manong.
Kat si Kangay, kumusta ka mat? Kastila tamot aading ko. Dakkel siguro ti anak yun niya. Wala din ko. Simre ka ni ti daycare center. Iso ti itultulod ni nana nga binigat iti pagadalan. Ne, dakkel nga rodan ano kasta manong. Dakkelan ha. Nalipatan na pa yung ti inana. Di nang damdamagan. Kasla ni Sisa ti kinasaom ijay dalan, anak. Wala nang, iso. Kasangsangpit na naggapo iti syudad. Dinamag mo kumaa, no simbang pitmat ti asawam. Apay ko madamagak ngay. Kakaisuna na ka umuna kon. Madamag kuman anak ko. No kadi ag subli ni Edna. Awatem kaday, wano saan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Ti Masakbayan. Ti napalabas nakiden na ni Edna ken ni Dagul ket idi masikugan daytoy kanayon ti apada naibaga ni Dagul asaan nga isu ti ama ti sikug ni Edna ket idi nagbakasyon ni Sisa ijay lugar da saan asimurot ni Edna tadi na kayat nga ipakita ti sikug na idi nagsabat da Sisa ken Bantor saan adinamag ni Bantor ni Edna nga asawa na papagayam denggan tituloy ti serya tayo ita alawas ang napauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Dinamag mo kumaan, no simbang pati asawam. Apay ko madamagak ngay. Kakaisuna anak ang move on akon. Madamag kuman anak ko. No kadi ag subliken ka ni Edna, awatem kaday wano saan. Depende iti sitwasyon nanang. Diyak pa may bagay ita. Anya ti kayat mo asawan iti depende. Diyak manam mo. Kasla diyak kayatan nga po iti naramid na. Amang ano dapay kat sabali iti biyagnan ah. Kaslakas tamot ti atap ko anak ko. Taapay asaan anagawid, idinagawid ni Sisa akadwa na ijay syudad. Awan ka di pa'y naluto amakan? Adda ka di pinanawam ang mailuto? Manipod adda ka dito'y sidong ko. Kanayo na kang agmalas. Apay ang manipod nagsikugak. Kat kastamot din ti kanayon mo nga ibaga. Agpay sumat ngamin. Awan pa yun pagpuunak nga agsugal. Basol ko ka de, no awan pagpuunam? Inka agdiskitar iti pagpuunam? Makaamu ka man laditan. Ada pa panak. Sa dino ti papanam? Panawan na ka di ditoy? Komporme ditan amaturong ti sakak. Sikan samot ngamin ti malas iti biyag ko. Ha! Panawan ka man langan! Peste ti kastoy! Kaslasaan a tao tinangiso katak iti asawak. Naimbagpay kan ni Bantor, tanasingpet. Uray adayo tinagbaetan ti edad me. Kasangsangpet ko. Namada ka mo titiruar ti boarding house ko. Sisa, pimanaw ni Dagol. Diyak amo nagsublipay wano saan. Mabalin ka din nga umayak dito boarding house mo. Apay nga minapimanaw ka idi. Di mon tumot ngamin kaya ti tumulong iti magastos iti boarding house. Pangaasim, agyanak pa'y la kuma ditoy. Anya pa'y ngay, alangan mo't apapanawan ka.
Awan mo't nga rod ti mabalin mo akamangan dito'y syudad. No saan na siya klaan. Agyaman akunay kan ka, sisa. Nagbidutak anang isukat ka ni Bantor. Uray ibagbagak alaklakayan. Nga may mayat pailang nga amang tibiyag ko itisidong na. Kasano ka pa'y nga rod ang makaawid ita. Kat masikog kamatan. Nagsublingatan ni Sisa ije syudad. Tapay ko mano nagsublay. Kanaw, di ko naman nagsabatan yaw. Nagsubli siguro na ije syudad. Mapay ka day. Kaya't ko nga rod ti sumurot kun kwa na. Kaya't ko ang makasarita ni Edna. Kanya kumangay ti pagsaritaan yaw. Damagak ano agsubli pa ikan ni Bantor wano saanan. Ay, naladaw kamat ang nakapanunot iti dayta. Ang mga nuawanan ni Sisa na nagsubli ni jay syudad. Amumatayin, mabiit lang day jay no pumasyar dito lugar tayaw. Kunamot ngamin ni Edna at tulungan na ni Bantor para iti masakbayan ti anak da. Ang anya ngay ita. Nakita da ka kadidananang idinagawid ka? Wana, kunana nga rod ang nakalipat ka kanon. Anya nga'y ti insungbat mo. Imbagak nga agawid kanto. Diyak imbaga masikog ka. Agyaman hak, tasaan mo nga imbaga. Kasano na makaanak ka? Di makita damot laang ti ubing. Ang panagkunhak, nasaysayat ang nakasaklotak iti ubing. Ngam ti makita dak amasikog. Isumot laang dayta. Alangan mo't nga ibagam a pinidot mo ti ubing. Naimimbag labasitan ngam ti dakkel ti tiyan ko nga agpakita kadakwada. Mabalin siguro ti ornong ko na nang. Gumata nga kiti materyales ta padakkalak to'y balay tayo. Ay, adakan ka, anak. Nabayag mo't a planom dayta. Sumagmamano atawan anagurnong ka. Panawanan tapno padakkalak na nang. Mabitla amalpas ta ando ti trabahador ti kontratista nga inalak. May mayat metlaang no daras malpas. Mamaminsan ti taktak. Diyay launay aglutaw iti kanan ti trabahador. Sa nabalit nangala akitilib ko. Tapno mabantayak na iti trabahador na nang. Sa bagay, may mayat metlaang no adda ka amang kita kadakwada. Nakita nakakadi ni Bantor, idinagawid ka? Di nakadidinamag? Wino, kinumustaman laang? Saan man? Dinamag ko no dakkelan ti anak yo. Sumsumrot ka nun ijay daycare center. Kasta ka di? Ni siguro katugangak ti mangitultulod kan kwa na ijay daycare center. Wan ka no nga rod. Di nakakanumot ang damdamagan di anak mo. Imbagan ni Bantor dayta? Wan. Di mo mat siguro mapabasol di anak mo no awanan ti iiliwan na kan ka. Si Kantupay, saan kan samot ang mailiw iti anak mo? Nay, itaman pa'y makita kayo, tata. Ay, madamag ko man. Nagawid ni Sisa. Saan ka day nagawid ni Edna, tata? Saan nga raod? Uray siya kat mas daawak no apay asan ang nagawaid. Agad adalan iti dikir di anak na. Ewan nga raod. Diya kun makitkita nga umay dito'y isturmaw. Damag kawan na tarabit kano iti pagadalan, tata. Kasta ka day balasang kaw. Ada nga min kaadalan na nga itultulod mo't lang ti kabsat ko, tata. Isuti na kay baga, anatarabit kano nga ubeng ti apo ko yaw. Nagdakkel ba ti patpatakder ni Bantor abalay iji asidagmat laang ti balay da. Nakitak matlaeng idilim mabasak ijay. Naimpin ngamin ni Bantor. Amuna ti agurnong para iti masakbayan ti pamilya na. Karaman kumamot ni Edna amakin balay ijay no adda ditoy. Day tatay kunada adi na inaramat ti utak na. Ha? Hey, sinayang na tinasaya at agasat na kuma. Ti pagsidaawak kat no apay adimot la agawi doon.
Nakulapan ti panunot na. Agbabawin taw, ang mga nunala daw taw. Oh, kasano ka itan? Agbatbati ka kadilatan dito boarding house? Anya ngay nga rod. Adda ka di mangawat kanyak iti trabaho. Kastoy ti kasasaad ko. Maamiris mo mo siguro itan tirigat ti bidot nga inaramid mo. Uray gayam lakay ti asawa. Nulakat na singpad. Saan ko kumangain sukat? Mas daawak namin kan ka Ada permanente at trabaho di asawam. Ngam kinay kayat mo kit din ti may nagtrabaho ditoy. Kwa, sisa. Inton makaanakak. Agsubli akon kwa na. Kasanon ton ti anak yu ni Dagol? Kwa, nalakan tula ang apusipusan ti alipuspos ni Bantor. Ha? Kasano ko maapusiposam ako nam? Kwa, nalakala ang artista anday jay. Kayat mo asawan? Alilawam ti asawam tapno agsinubyan kayo? Wala, no kasapulan. Apay kit din asaan? Agsoble ko man ni Edna tapno agtipon damot laang ni Bantor. Ti saludsod. Kayat nga tani Bantor, di nantupay damagan no ayan ti asawa na. Ipabuspusa ti panagsinubyan da. Kasano kuma katawan mat dito'y na Edna. Bay anak ka di ang mga ramid iti pabuspusan. Basta di ka agar aramid iti may kaniwas. Anyamot amay kaniwas ngay bagbagam dita. Amamukan. At aramid mo amaday no maminsan. Sikamot na masabat ko, Barok. Wala lang. Papanan nyo ka day. Umayak ko may jabalayo, ta kailiw ko matod ti apukok. Intuludan ni nanang iti daycare center na nang. Awan da ita. Saan ka kadi asimrok iti trabaho, Barok? Naglibak pa lang, tawan ngamin mangkita ka iti trabahador na nang. Kasta aya. Kumusta kayo kano, kuna ni Edna? Sino tinangibaga kada kayo na nang? Ada inawagan na kanakan ni Lakay. Daita kano ti imbagana, kumustaan na kayo. Nakamove on kami ni ti anak ko na nang. Nay, madinsa matipul o iti angay. Apay akas ta ti Jarmaw. Diyak man matukod no anya ti adda iti panunot ni Bantor. Tapay kum atukudem ti kapanunutan ni Bantor, aber. Nagsabat kami itay. Imbagak apakpakumustaan kampay ide ni Edna. Kuna nakit din ang nakamubunda kanon nga agama. Ay, anyang amin tinaknakan mo Taimbagam pinakumustaan ni Edna. Katsan, Mart? Asino kumangay tinangidanon iti pakumusta na? Patsin na nga ta pinakumustaan ni Edna. Imbagak nga inyawag di may sa kaanakam. Ay, maditi agulbawd. Gapulaang taada kayat mo agunudan. Kayat ko garon gagsinubyanda. Tapno makikabalay mutlaang ni Edna iti dakkel abalay. Lakwan nakman iti Ricardo balasang kaw. Dakkel mati paparamid yu abalay nana. Ay, ni man Bantor ti akin na balasang kaw. Ay, awan lata ka di ti damag yu ni Edna nana. Ay, awan balasang kaw. Tay kunada nakaslanang panaw iti naglupusan na ako nada. Kasano nga tati kasasaad na ita? Nasaya at siguro at ikasasaad na tadi na malagip ti agawid. Kasta nga ta, nana? Hanya pa'y nga ino di kasta balasang kaw. Tay gat-gatagak nga rudan. Tay nakon aglutaw iti kanan dagiti trabahador. Aganakak kuman. Tapno makaawid ako ni jay lugar tayo. Ijay ka di balay dananang mo ti sangputam? Wano, ijay balay danana Petra. Ha? Kasano nga agpaiso?
No ijay balayda. Damagen da no asino ti ubing. No mat ijay balayda nanang. Anya ngay ti makuna ni Bantor. Dayta itatirigat na. No madamag da nga ije balay dananang mo ti sinang putam, kaawatan asaan anapatag ti pamilyam. Anya nga tangay tinasaya at nga aramidag. Ay, awan ti maisingasing ko anasaya at nga amok nga aramidem. Masapul a panunutak anaimbag. No anya ti rombang nga aramidag. Ne, ada ka matitoy palengke manong dagol. Apay no addaak. Adda ka di masapol mo? Mano, di ka kadimangtad iti usaran ni Edna no aganak? Ne. Apay ko mga ikak. Kat sa anak mo't asigurado no siyak ti ama ti sikog na. Ha? Pag kunamot asaan asika ti ama ti sikog na, kat nagdan na kayo. Ado ti kinasugal na alalaki. Ang mga no nagpasikog kadako ada. Sana ibaga asyak ti ama. Anya? Kasta kakiting ti panagpampanunot mo? Agsigsigurado aklaang. Pinanawan na pa'y ti asawa na. Kanti anak na. Di nakit aramidan kanya kon. Ngam kasanon ti anak yo. Ay, saan kumot nga rod ama sigurado no anak ko? Di kan samot makaaw-awat. Nasabat ko ni Manong Dagol iji downtown. Dinamag ko no, daitad na nga aramatom no aganak ka. Ngam apay nga yakas di tinsungbat na. Anya ti insungbat ti awanan bain. Apay ka no ko maamang ted, kat dinamat sigurado no iso ti ama ti sikog mo. Mauyong at talaga day at tao. Ay, jak man ammo, no anya ti kinayat mo kankwana. Awan pa'y masnop at trabaho na. Kunak ngamin no nasaysaya at ngam ni Bantor, taob umeng. Angam saan mo't gayam? Nagbidtutak. Talaga adakkel abiddo ti naramid mo, Edna. Gaputa ko nam alaklakay ti asawam, insukat mo kit den. Saanan aday ta ti panunutak, sisa? Ti panunutak ita. Kat no kasano ti panagsublik kan ni Bantor. Kasano? Ada nga tapamuspusan, tapno agsinublyan kayo? Addan na panunot ko apamuspusan, sisa. Mayat daytoy ana panunot ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Ti Masakbayan. Ti napalabas ididinamag ni Nana Petra kan ni Bantor no kayat napay nga awatan ni Edna. Nakunamot ni Bantor adipende iti pasamak. Iti sabali abangir, pagduadwaan ni Dagul, no iso ti ama ti sikog ni Edna. Pinapanaw na nga rod daytoy, iso ang nagsubli ni Edna, iti boarding house ni Sisa. Iti may sangal daw, adda na ibagan ni Edna, kan ni Sisa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Saanan aday ta ti panunutak, sisa? Ti panunutak ita. Kat no kasano ti panagsublik kan ni Bantor. Kasano? Adda nga tapamuspusan, tapno agsinublyan kayo? Addan na panunot ko apamuspusan. Mayat daytoy ana panunot ko. Anya dayta na panunot mo?
Mabalin ka di amaamuan? Wana, masapul amaamwam, takaraman ka iti planok. Ha? Apay ko maakaramanak? Anya ka di day taaplan-planwam. Naimbag abigat mo, abalayan. Kastamat abalayan. Kunakman no di na kun ibilang nga abalayan. Kung kunaklaang mo't ididay jay aabalayan, mabalin ayamot kay babawi ti panagabalayan ta. Saan ka day? Abalayan? Ay, siguro ngam nungay agsina dagiti makagapaw ti panagabalayan. Saan kadaya may babaway? Ha? Anya ti kayat mo asawan, abalayan? Kas kumano ti may sa kadakwada ket nakiden na iti sa balay. Kas jay ti kayat ko asawain. Anya? Adda ayamot kasta. No nagsina da, mabalin siguraw nga ex-abalayan. Nakitak mat ang nagsarita kayo kani abalayan Petra. Apay akas lanar ba akad suuran day tarupam? Masurunak nga ron di imbagana nga ex-abalayan nak kanaw. Anya? Apay nga ex-abalayan? Jakman amoy ti dadya bakbakatan. Eso ang masurunak. Ay, adaman siguro na isawang mo amaday. Eso akas tati imbagana. Anya kumangay. Talagakit di nga agpadadaa iti anak na. Adi da ambo ti sasawunda. Agpada kayo mat iti anak mong aulaw. Imbis ada kayo kumati agbain. Anya kumati kabain ko kadakwada. Kasta ti makunam. Ngam apay nga raw da kayat mo nga ipamuspusan. Ti panagsinublyan da. Gapaw, taad da kayat mo agunudan. Jakat ipamuspusa na ti pagsayaatan ti anak ko. Saan adakas? Ngam saan ka kumamat ang mga ramat iti sa bali ataaw? Pautang ka man iti bagas lanay. Awanan at isa kadak na ipautang ko nana. Adu matirik damanong bantor. Ingkalangan umutang kadakwada nana. Anya, inak umutang ka ni bantor ko nam. Nay, apayakas lanas daw ka nana. Dakis ka day. Ay, pakpakawan ti mapan umututang ka ni bantor. Awan mo't dakis na tamanugang mo. Ay, awan gaya mo ni Edna. Nalipatak mo't nana. Ulaw ka talaga. Panawan ka man lang. Ay, pimanaw ti bakit? Nalipatak lakit di na pimanaw gayam ni Edna. Namet ex-abalayan dyan nagbarugso ta pimanaw. Anya ka day ti kinagura na? Ha? Anya jay kunayo nana? Ex-abalayan? Ay agpay sumait. Kunana iday asaan ko kanu nga awagan iti abalayan. Isu nga ex-abalayan nga raw. Ha? Makakatawak kat nga rod kada kayo nga gabalayan. Anya ka diti kinaguran tanagbarugso tapi manaw. Umut-utang nga miniti bagas nana. Imbagak ma takin ni Manong Bantor ti pagutangan na. Tamok nga adaw ti irikyaw. Ay, mabalin nyo latamat ti agpakiskis. Kat anya nga itinsungbat na. Pakpakawan kunana may sa pimanaw nana. Agin nga gato nga main. Ngam awam nga raw may panakil na. Binibiit mo at nagiti trabahador ti ipatpatakder da abalay. Adu da ngamin nanan. Kayat ko amalpas da aging kat madanon ti panagtrabahok manan di munisipyo. Pagmayatan na nga agpaisaw no adaw ti trabahador. Kin kumpleto ti materyales nanan. Ginatang ko amin ng imbagada agatangag. Daytoy samet balay mo ti kadakkelan ditoy purok tayaw anak. Balay tayo nanang. San ka ta balay ko? Da kayo kan ka anak ko ti kabalay ko ditoy. Kablaawan ka anak ko. Nakabalay ka iti kastoy. Tanagagat ken naimpen ka. O day nanang. Dakkal mo tinay tulong nyo kanyak. Dagluto iti kanan nagiti trabador.
Ken ti panang itultulod yu iti anak ko, ama pan iti pagadalan. Imbag ta nakita ka dito asidag ti dagusmi kan ni Sisa. Anya ko mati pagimbagan na. Ibagam manen nga anak ko ti sikog mo. Inton maipasngay ko ti ubing. Umay munto kitaan. Amangan no si kanto ti kaing-ingas na. No aksidente siyak ti kaing-ingas na. Siyak siguro tinaginawam. Si katay makuna atakrot a lalaki. Di mo amo asangwan ti responsibilidad mo. Katsiga, inaramid mo kadimit ti kung kunam a responsibilidad mo iti pamilyam. Nangag ko ti saritaan nyo itay kanida gol di tarwar. Salbag da dya a tao. Ipasa nakit di kanyak ti madi nga ugali na. Anya ka di tisimkan iti panunot mo, idi imbaga na dayta. Kwa, Sisa. Napanunot ko ti pinanawak a pamilya. Dayta, di ko nada. Nga amo makitaan ti kamali ti padam a tao. Ngam, di mo makita ti bukod mo a kamali. Daytoy siguron tay kunada. Apili-apili. Nga makapili mo't iti kuggangi. Isungarod asaan arumbang nga agapura ka nung maipapan iti asawa. Wen nga rod ah. Ay, Sisa. Tay ibagbagak gayam nga aramidan ta. Di ibagbagam? Tapno maguyugoy mo ni Manong Bantor a makisinnublian kan ka? Wan, Sisa. Kasanungay no sumangpet ni Edna, kat agawin di tabalayaw, nana. Saan ko ama desisyonan day tabalasa ang kaw? Ni Bantor ti mang desisyon. Ay, panagkunayaw nga ta. Awaten na pa'y, nana. Kaslag padadamot nga agama, adidan pampanunutin ni Edna. Saan nga ta nga adan sa bale iti biyag ni Edna, nana? Ay, day ti saan tayo nga mo? Di mat nga rod umay agpakita dito'y lugar tayo. Panagkunak. Addan sa balay apang ipapapasan na iti iliw na. Ituloy mo man nga ibagay ko naman na panunot mo, tapno agsinnublian kayo nga agasawa. Inton makaanakak. Agkidawak kan ni Bantor iti pamakawan na. Akaduam ti anak mo? Saan ah? Ibatik pailakan ka ti ubing. Siyak lang tagpakita ka ni Bantor. Ni, apay ko mga ibatim kanyak. Di nak kumamot iramraman iti kalukwam. Alaag tumatlaang ti ubing. Kasanon ti trabaho? Amang ano iso ti pakaikatak, nang runa no mabayag kang agsubli. Alamot tan Sisa. Awirang biit ti anak ko. Kasapulan ti pamilyak ti kaadda ti trabaho, Edna. Kasano ko maasyak ti mga wir iti anak mo? Ay di ipaawir mo kani dagol nga amana. Di na nga rod ibilang akas anak. Kaya't nakit din nga awiran. Nalpasen ti balay tayaw, Bantor. Dakkel da ito'y abalay para kada tayaw. Pakakit-kita ni tinagbanugan nanang. Uray awan tunda tao, at dapay laeng to'y balay. Isunto ti balay ti anak ko. Ay, huwag matkit di Awan to ti mang tawid no di ti anak mo. Daan mat gabinan to'y balay tayaw. Saan pa ya konkretaw? Isa na panunot ko pinadakkel nanang. Sa bagay, awan sa bali amay sagot no di ti anak mo. Ay, di na maggayam kanyak ni Lanay no awatem pa'y kanu ni Edna no agsublikan ka. Hindi basit pa ito'y balay. Di na pa'y madalusan. Kasano pa itan, tadakkelan. Agdalos pa'y nga ta. Sa bagay no awan tumatlat pa kay ranudam kenkwana. Di ka mapabasol no saan mon at arigagayan ti panagsubli na. Imandar manen ti apal mo. No kumasan akas jay ti anak mo. Adda kumamat di tadak labalay. Iso nga road nga ikagkagumaak nga iya sa dagtirik naman ni Bantor iti pamilyata.
Kasladay umutirik na ni abalayan Petra kada tayo. At damat la ang basol mo Taapay nga imbaga madina kan awagan iti abalayan. Idi inawagan na ka iti ex abalayan. Madimat nga ron tiriknam. Kasano nga taaya, amaya sa dagkom anong tirik na ada kada tayo, akas iti sigod. Nung amin maminsan, maday ti agisawang lata iti balikas, apakasairan ti padam a taaw. Nagpintasan ti balay yun, nana. Progreso kayon. Ay, saan ba't balasang ko? Isulat tamat ti biyag. Di makalaang ti pagtaengan may. Ngam no makita ti tao ti kinapintas ti balayaw. Maipakita ti asinso ti akin balay, nana. Ay, wan matkit di ano maminsan. Ngam, adamat ti saan anak sami ti dakila balay. Ada ijay bangkaw anak kadulen ti kwartada. No adaman nana, manmanaw. Adulat ta ti agpadakkel iti balay na. Nang runa no, agpadakkel ti kaarubam ket si kalaang ti basit ti balay na. Mala, lakwan nakman nga ron iti mabalin a merienda balasang kaw. Apay nga umbal ka. Di kan samot ngamin agpapaprenatal. Awan mo't ngamin ti kwartag. Tunggal mapan ka iti doktor, kwarta mo't ti kasapulan. Ngam delikado day ta kasasaad mo. Masapul amapan ka iti doktor. Amumot nga awan ti kwartak. Sa madmadi ti bagik. Diyak ka ba ulan amapan asisya? Sige, takaduan ka. Pabuludan ka pa iti kwarta. Iyawag ko iti balay mi, ajak pa'y makaipawit. Tada pangaramatak iti kwarta. Apay nga ta amarigatanak. Kan maditerik nak. Urayan ta ti resulta ti laboratorium. Kan ti panang eksamen kan ka ti doktor. Delikado nga ti kasasaad mo. Di kan tumod nagpaprenatal. Ang mga no operasyon ti labas na dayta. Operasyon? Wan, no kasta ti mapasamak, kapilitan nga iyawag ko iti balayyo, tamapanta ibaga kada tatang mo. Awan nga min ti agbantay kan ka diti ospital. Hindi, maamwandan ti kasasaad ko. Anya pa'y ngay, asino nga ron ti agbantay kan agastos diti ospital. Amumot nga ada trabaho. No nga ikatanda akaskan ka. Awanan. Maamwanan ti palimod ko no kasta. Tinasayaat, nilani ti awagak, takaaruba na laang dagiti dadakkel mo. Hello? Asino ka di daytoy? Ni Sisa daytoy, Lani. Pakibagaman kada nana Cora, akasapulan ni Edna ida dito ospital. Apay nga da dita ospital? Mga no maopera. Anya? Maopera? Apay, aganak ka din ni Edna? Apay ang maopera? Tinasayaat, ibagamlaangan kadakwada nga umayda dito ospital. Diyak ngamin mabalin ti aglangan, tawan kadwa ni Bosco. Sa dino ngay nga ospital ti turungan da? Dito'y government hospital. Saan nga iti pribado? Sige nga raw, taibaga kadakwada. Nay, apay yun nga agan-an ang sabka sumungat dito'y balay Milanay. Ay na, delikadaw nana. In kayo kano ijo ospital. Takasapulan ni Edna timang bantay kan kwa na. Anya, nakaamuam di ta adamag. Ay, inyawag ni Sisa kanyak nana. In kayo kano iti government ospital nana. Anya ka di tinapasama ka ni Edna. Maopera ka no nana. Ang mga no aganak mait. Anya, aganak. Asino ti ama ti anak na? Naikot anya ang ay ti amok nana. Mapan kayo kitdain, taday tatinyawag ni Sisa. Ay na, sapay naira na nga awan makukwarta. In kayo pa umutang ka ni Manong Bantor Sigurado nga dakwarta na day jay nana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay ita alawas ang napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, di masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpanunot na Edna iti pamuspusan no kasanong agsinublianda kan ni Bantor. Kayat na nga ipaawir kan ni Sisa ti anak nanto. Iti sabali abangir, nalpasan ti dakkal abalay ni Bantor. Kayat ni Cora ang makasiningad da kada Petra, gapu iti tarigagay na. Iti may sangal daw, nadlaw ni Sisa nga imbal ni Edna. Impan na nga rod daytoy iti ospital. Inyawag na kanilani. Tapno idanon na kadagiti dadakkel ni Edna. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawa sa napauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya nga iti ambok, nana. Mapan kayaw, taday tatinyawag ni Sisa. Ay na, sapay na ira na nga awan makukwarta. In kayo pa'y umutang ka ni Manong Bantor, ah? Sigurado nga do ti kwarta na dayjay, nana. Anya, apay ani Bantor tinalagip mo. Kas ka lamangin insulto. Kaya't ko lang mat nga da kwarta yung agpasyudad, nana. Kasano ang matulungan yung ay ti anak yaw no awang mga rug kwarta yaw. Kasano nga amom nga awan kwarta ni Edna. Isumat ti nyawag ni Sisa, nana. Ay na, Nanana, apay asinurot nak dito'y bangkag. ukudom day tamay may sakal din tamapan mo ilako. Pati manok, tiliwom tay lako tay da. Ay, agtal na ka man abakbaketan. Apay kumangay nga ilakom dagiti dingwain. Inawagan ni Sisa ni Lani. Adda ka no iti ospital ni Edna. Delikado ka no, ti kasasaad na. Ha? Na-aksidente ka, day. Anya tinapasamak kan kwa na. Wah, aganak sa ka no. Kunamot ni Lani at delikado ka no. Aganak. Andamanan asawa na. Ay, alakit din. Nagado adamdamagam. Agunay kaan. Ang mga noan yan tinapasamak iti anak ta. Nagkapwa ang basang. Awan ka ba't dito'y itay? Gumatangak ko ma. Ay, ada ipadamag ko, nana. Karkar na adamag. Ah, anya adamag takarkar na pa'y ako nam. Inawagan nak itay ni Sisa. Isaw tinapan ko indanon kada nana Cora. Ah, anya tinapan mo indanon kada ex-abalayan. Ay, delikado ka na uti kasasad ni Edna iti ospital, nana. Ah, anya ka diti sakit na ta delikado ako nam. Aganak ka no, nana. Maupira ka no. Ah, ay, sige pa nga raw. Tamapan ko ibaga ka ni Bantaur. Ay, nana! Anya dyan gatangan nyo ako na yaw! Agsubliak taw, taamangan numapanan ni Bantaur di trabaho na. Na? Pimanawan? Ay na, ay, imbag tasaan mo pa'y asinakayan day ta motor mo, anak. Ay, apay na nang. Anya tapasamak. Ni kanuid na, delikado iti ospital. Ha? Nakaamuan niyo na nang. Inawagan ka ni Sisa ni Lanay nga idanon na kada abalayan Cora. Anya ka no ti sakit na. Maupira ka no taganak, barawk. Adagayam sa bali nga asawa na. Pudnaw tay atap kaw. Kasta ka di. Sige. Tamapan ako ni trabaho. Ang mga dumaladawag. Urayan na kayo mati apo kayo. Tamapan kayo ni eskwelahan da. Nadlaw ko analiday ni Bantor. Idi imbagak nga adda iji ospital ti asawa na. Anya nga ta tinaglidayan na. Ti nga ta panagsakit na. Wano, ti kaadda ti sabali alalaki iti biyag na. Ay,
Pimanaw tumat ngamin adagaws. Kasaritak pa'y kuma, no anya ti makunana itinapasama. Anyang iti kuna ni Manong Bantor, idim bagayo tinamag, nana. Awan ba't, tagrubrubwat amapan ijay trabaho na. Nalidayan. Nalidayan? Kaya't asawan day ta, nga dapay panagayat na iti asawa na, nana. Amok pa yan. Kasaok pa'y kuma. Ngam agap apurama nga main. Mayat apadaan ti sumaruno apasamak, nana. Ay, kumusta nga ta ni Edna? Ay, awan mat nga rod pa kaamuan tayo. Apay no awagam ni Sisa, kat agdamag ka. Ha? Ayun gayam, agdamag akan kwa na. Hello, Lani. Nakaawag ka, mat? Kumusta nga yan, Edna? Inawagan nak ti amok, takasapulan dak dito'y trabaho. Pinanawa ko ni di ospital. Pinanawam ni Edna ngagmaymay sa ijo ospital? Simangpet ni Nana Cora, sakbay apim manawak. Maopera ka din? Diyak mo, no, naiwayatan ti operasyon. Kuna ngamin ti doktor, adi nakabailan ti aganak iti normal. Apay nga di nakabailan? Nangatuunay ti presyon ti dara na. Amahan ka no dakdakas ti mapasamak. Ay, sige, taumayan ti boss ko. Bye! Nangyumat ti saritaan, may naka-loudspeaker ti cellphone, nana. Ay, imbag, tasaan anagkasjay, idiing nyanak na ti apukok. Normal mat nga agpayso anaganak, iti anak da ni Manong Bantor. Ay, kita man la ti biyagan niya. Pasamak ti mangibutaktak iti palimad ti may sa tao. Ha? Anya ti kayat yu asawan, nana? No saan nakastawagas ti panaganak na. Di tayo maamuan anakiden na iti sabali, kat aganak pa'y gayaman. Huwin nga agpaiso, nana. Adda puntuyo. Kumusta ti gayam ko, Nana? Ay, kagap-gapo na iti operating room basang. Saan pa'y anak kapuot? At dapay laang iti recovery room. Ay, unay mo't lang arodon ti gasgasat na nga aganak, Nana. Saan mo takastoy ti damo a panaganak na? Saan nga tanga da connection ti kanayo na panagililad idi, Nana? Awan nga minapulos ti ehersisyo na. Ay, amo pa yun ngay basang. Ay, kunada mo't amma di kanong arod ti kanayon a nakailad. Masapul kano agpag na tapno maka-exercise. Tay tama ti bagbagada, Nana. Ngam, di tayo mo't ammo. No talaga aday jay ti rason. No apay anapasamak ti kastak ni Edna. Lasang kaw. Adda ka di damag mo maipapan iti anak kaw. Nalpas ka nun ti operasyon, tata. Awan ka nun ti pagdanagan. Ay, agyaman apaw. Kunaklakit din noan yan ti mapaspasamak iti anak kaw. Saan nyo ka di nga mo nga dagayam ka dun na ijay syudad, tata? Saan balasang kaw? Saan mat nga rod ang nagaw-awed manipod nagpasyudad? Kuna ni Nana Petra, no saan ka no akas jay ti panaganak ni Edna, saan tayo amaduktalan nga adda ka din nana? Naamuan na kaday tinapasamak? Kano naka-loudspeaker ti cellphone ko, hindi mawag ni Sisa kanyak, tata. Nangag na ti saritaan may. Kababain ti inaramid na Edna. Kasano pa yan ti tarigagay ni Cora nga agsinublyan ko madaid na kan Bantor. Ay, imposible nga awatan pa ni Bantor. Uray no siyak mat ati lalakay. Diyak kayat no isukat na ti asawak iti sa balay. Imbag taadakan, naupirakan umat ni Edna anaganak. No kasta, na si Escano nanang?
Dayta mo tiniyawag da kanila ni Barok. Awan mabalin tayo no kastaman. Dahita siguro ti nakita ti doktora pagsayatan na. Ay, kuna na amapan ijay syudad, tatulungan na ka. Saan magtagrigrigat samay? Pagkunaan yung agrigrigat na lang, Kanuin la ko da ex-abalayan ti kalding ken manok da. Tapno ada kanu aramatan ni Edna ija ospital. no maopera, kurang ti paglakwan da iti kalding ken manok. Adala siguro ornong da itinagsikog ken kuana. Anya nga ti trabaho tinangisukatan na kanya. Naimbag ta nakapuot kan anak ko. Anya ita ti marikriknam. Nakapsutak, nanang. Ayan ka di ti anak ko. Ada pay laang ijay nursery. Di da pay inyag, tadi mo pahimot kabailan. Kasta ka di, nanang. Saan ka di nga umay ditoy, ti ama ti anak mo? Makaturturog ak, nanang. Maturog ak pa'y. Alaga rod, maturog ka. Ada aklaan ditoy. Inak to siripon ti anak mo madamdama, ijay nursery. Imbag ta nasabat ka dito'y palengke, Manong Dagol. Na CS ni Edna anaganak. Awan la ka dito'y maitad mo at tulong kan kwa na. No dumawat ka iti limos. Oh. Adto'y ti kwarta. Tapno di mo matkunaan. Ha? Sa nga gasutlaan ti iyaw awat mo? Anya nga iti pakaigatangan na dayta. Dakelen day ta alimos iti makilimlimos. Apay, nalaka sa pulen ti sangagasot. Alaaklatan, uray pagmerienda na laang ti pakaigatangan na. Awan pa'y uray para gatas mo ti ubing. Limos laeng mo day tainted ko. Awan pa'y kwarta, ken awan pa'y pagpuunak. Agyaman kit di tadda pa'y ilimus ko. Kanayon ka kumaamaabak iti sugal. Napapatagkat din ti sugal mo, ngan ti putot mo. Ayan ni nanang mo ngay. Adda na pan naginatang di tarwar. Nakitak ni Manong Dagol iti palengke. Imbagak ana CS ka. Nangted iti sangagasot. Sangagasot laeng tinaitured na nga itad. Ay, saan mo kuman nga inala? Anya nga iti serbi ti sangagasot. Isumat laang nga isugal na. Inala kun ta isupay nga usaram ditoy. Di uray pagmeriendam laang. Awan man ak nakamday dya at tao. Mas daawak no apay a kinayat mo. Insukat mo kit din ni Manong Bantor. Amo ka din ni nanang. A pinanawan nak ni Dagol. Awan pa'y timbagak kan kwa na. Saan mo ka din nga imbaga? Ididinamag na. Nagpambarak. Tadyak kayat nga ibaga ti kinapudno. Rumbang laang amaamuanda, Edna. Siyak tulatan ti mangibaga ka ni Nana Cora. Nay, ada ka mo't balasang ko. Saan pa'y mo't ka imay dito'y ti ama ti anak ni Edna? Saan ko maarumbang nga ibagak da ito'y? Karbangan nyo amaamuan, Nana. Anya ti kayat mo asawaan, basang. Basit pa'y ti tiyan ni Edna. Pinanawanan ni Manong Dagol. Sugador kan sadot ni Manong Dagol, Nana. Anya, kasta ti insukat na kan ni Bantor. Nana, nagkita da iti sugalan. Kat, ayan nga rodon day ta alalaki. Saan pa'y mo't nga imimay dito'y? Mapanag kumboy no magagat, Nana. Ngam no masadot, saanan amapmapan? Kumusta ngayon ni Edna, tata? Saan ko pa'y nga amaw balasang kaw. Among mata sa anak nga agsil-cellphone. Saan ko nga amaw no anya ti kasasaad ti anak kaw. Ay, makapada nagpaykit din. Ala, tamakimari te sa kanisisa babain iti cellphone, tata. Alaman nga rod balasang kaw. Madanaganak nga minag na. Isong ay mayak dito, tapno makitamag kuma. Ala, awagak, tata.
Urayin nyo bitan. Inahagyaman nak, balasang kao. Saan kayo pa'y ngagyaman? Taamangan no saan ko maawagan, tata. Hello, Lani. Nakaawag ka man? Adangamin dito'y ni Tata Kulas. Kaya't namamon ti kasasaad ni Edna. Mayatan ti kasasaad na. Manipod nalpas ti operasyon. Ay, kasta ka day? Nasayat mat nga rod no kasta. Ay, mabayag dabay dita ospital? Adda akpay dito'y trabaho, Lani. Mapanak to di ospital inton agritera ak. Maamwak to pay laang ti sungbat ti damdamagan. Padamagan na kami nga rod. No kaano mat nga agawid ni Edna. Sige. O, alang nga rodan. Bye. Nasa unilanay, adandanimot kanun agawid da Edna. Kadwa na kaniti kadandan nanang. Ay, day tati saan ko nga amaw. Basta ti ko na nilanay, kat dandanida kanun agawid ditoy. Nakalagip ka din nga agawid, taadan anak na. Noan niya kat ti trabaho tinangisukatan na kin ka. Mabalin niyo matadamagan kinilani, taamangan no amuna nanang. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ang napauwan. Irresponsable ng asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ang napauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nakalagip ka din nga agawid, taadan anak na. Noan niya kit di ti trabaho tinagisukatan na kin ka. Mabalin niyo matadamagan kinilani, taamangan no amuna nanang. Padasag ti agdamag kanilanay. Baring amuna noan niya ti trabaho ti lalakay. Ngala, baybayan yon. Amangan no nadurduro as ti biyag nangam da tayo. Iso nga insukat nak. Ay, jakmat mamatay anadurduras ngam sika. Pagkunaan nyo, Sakbay ngamin anapan kanu ni abalayan ijay syudad, inlako nati ka kay suna ading wenda. Nakita kanu ni lanay ti panangilako da. amangan mat no pagplete kan pocket money na nanang. Sinalpag ti kastoy. Kanayo nakmeten ngagmalas. Awan pa'y panangabak ko. Oh, inya nga taaya ti aramidak. Tapno agswerte akmat. Manipod nagsikog day jay ababay. Awan pa'y panagswertek. Oh, just kikit di. Malasakit ti tinugawan day jay ababay. Makita kat si maranta ka mat. Anya nga iti ko na ti doktor. Mabalin mi ka nun ti agawid, sisa. Ang dakkel mo ti mabayadan. Kasano da ito yan? Mapan makisarita ni Nana Cora iti opisina ti DSWD. Tapno tulungan da kayo. Isurom man nga rod kan kwa na ti opisina ti DSWD. Uwan, sige. Ang mapan kami kumapay iji boarding house mo. Amo mat analipit ijay. Kaasi ti ubing no umay kayo pa ijay. May mayat laangan no iti lugar tayo ti pagdiretswan nyo. Ang kaslang mabainak pa'y lang agawid ijay. Iti damo laang apagsasaritaan dati napasamak ken ka. Malipatan dan tumat laang. May mayat ko man no ibatik pa'y lakan ka ti anak ko. Tapno agbaligi ak iti plano kan ni Bantor. Amom Edna,
Atapag paikit din akasta tinapasamak ken ka. Tapno saan mo ama aramid, timadi apanggap mo. Anya ka di ti pampanunutom anak ko. Ay, imbaglakit din tanaanos mo ti empleyado ijay DSWD. Tinulungan da akat nalpasan ti amin. Mabalin tayo nga rudan ti agawid, nanang. Wen, anak ko. Napanangalan ni Sisa iti takse, ta itulod na tayo kano ijay paradaan, nga agturong ijay lugar tayo. Nabayag matan ajak nagaw-awid ijay lugar tayo. Dapat na nagbaliwan na, manipod di ka nagaw-awid. Anya kumangay tinagbaliwan na, nanang. Ado, dagiti di madakkel ababalay ijay. May santi balay ni Bantor kadagiti kadakkelan. Timot balay tayo, ti awan pa'y aasinsuan na. Nabaliwan ti balay ni Bantor. Kunayo, nanang. Ison ti kadakkelan ti balay na ijay lugar tayo, anak ko. Ay, no saan ka kumadang nga? Balay mo kumamot dayjay. Ala, umay kayo nana. Ta itulod na tayo ijay paradaan. Ne, inayadam ti umunag Edna. Saan abale, tasyak mo tin akasaklot iti ubeng. Wen, nanang. Sige, tasyak mo ti mang bagat kadagiti gargaretsyo nana. Ay na, agyaman kami balasang ko. Dakkel ti naitulong mo kada kami, manipod adda ni Edna diti ospital. Saan ko ang mabali na baybay antigayam ko, nana? Awan sa bali a pagkamangan na ditoy, no di siya klaang. Ay, nagsaya at kaagayam balasang ko. Ni Apo Diyos ti magsubalit, iti kinaimbag mo. Ada tayo dito'y lugar tayo. Makitam ka de, iti dakkel abalay, iti ayan ti sigod nga inaladan da Bantor. Nagdakkel abalay, nanang. Oray dagiti kaaruba da. Dadakkel matan ti babalay ijay. Diyay nga rod ko na kon. Datayo laangan tinagtalinaad abasit ti balay na. Nanang. Pakitaam iti nasayaat ni Bantor. Kan dumawat kanto iti pambakawan. Tapno malunag ti puso na. Kat mapakawan na kamutlaang. Sige, nanang. Ikagumaak ayalis ti alipuspos na. Wen anak, dayta ti aramidam. Into na anayan ti kinapigsak. Mapanak ije balay na, nanang. Wen anak ko, masapul ang ayalis mo ti alipuspos na ako nam. Tapno adda pa kairanudam. Damag ko nga nakanumatan dito'y lugar tayo ni Edna. Kadwa na ka di ti lalaki na, nanang. Awan kanumat ti lalaki a kadwa na asimbang pait. Isuda kanulaang iti inana. Kan ti ubeng nga anak ni Edna. Nakikita nyo, ha? Ang mga noalaan na ti anak ko. Ay saan ba't nga agbalay? Bilinag ti ubeng, asaan asumurot kan kwa na no umay na alaan. Una nang, sana rin ba nga alaan na ti ubing? Mabalin na lang nga bisitaan. Gamdi na mabalin nga ikuyog ijabalay da. Awan ti ipakan na ijabalay da. Unay lakat ti inararamid maun Edna. Napankalaang ijay syudad. Insukat maun ti asawam. Kunak ano na saysaya at dayjay. Taob ubing. Ang at damot gayam nga awan manaknakam na. Nagpadaan yaw nga awan manaknakam yaw. Nailako kat adi na oras ti kakaiso na adingwan tayaw. Kwatatang, ikagumaak nga alukuyan ni Bantor. Tapno agdan na kami mutlaang. Mangnam na makakaday nga awatan na kapay. Nalakalaang apusipusan ti alipuspos na. Makita no agbaligi ka. Praktisam ti ibagakan aramidam iti sango ni Bantor. Tapno awatan na kamutlaang. Nakasaganan ati ibaga kan panag-artistak. Tapno maalukoy ko, nanang. Ala, lalaing ang anak ko. Tapno agbaligi ka.
Masapol ada kayo matlaang ti agden na. Tagasawa kayo kat nga rod. Di kay agdanag, nanang. Masiguradok akayat nakpailaang ni Bantor. Sapay kumatagbaligi ka. Awirak pa'y ti ubeng. Alaem no addakan ton ijay. Wananang, no makaunagak ton ijay abalay, awan ton ti maaramidan ni Bantor. Tasyak tumatan ti Reyna ijay apagtaengan. Ita lang ang makita kayo. Manipod simmangpot kayo ang naggapo iji ospital, nana. Apay, sipsiputan na ka day. Ah? Saan mo ta, nana? Hagdamdam magaklaang. Kunakit din no da kayo matinayso kat na nagsakit. Sa anak agsakit, tanasaya atak atao. Ah? Tika di agsakit kat dakas a tao, nana? Aha, ay awan timbaga kakasta. Lakwan nakman kit di iti pagrikado. Ay, kumusta amat ni Edna kanti anak na, nana? Nasaya at damot. Saan ka di nga umaymat dito? Iti ama ti ubeng, nana? Awanod ti ama ti ubeng. Jack amo no si bibiyag pay, wan no saanan. Imbag man taimay kayo dito yung istor, nana? Ada ka di ibagam. Kaslaman sa balay ta isem mau. Ay, kagap-gapo ni nana Cora dito'y, nana. Ah, apay ka day no naggapo dito'y. Dinamag ko nga main, no umay dito'y ti ama ti ubeng. Kunana nga awan kanon ti ama ti ubeng. Anya, awanan ti ama ti ubeng. Nay, anya ti kayat nasawan. Day tangarod ti san ko ang maawatan, nana. Pimanaw met ngamin, idinaibaga na day ta. No anya man ti pakasaritaan ti biyagda, awanan ti bibiyang tayo kadakwada. Pribado da abiyag day jay. Ha? Wan matkit di nana. No apay ngamin nga interesado ang mga mo, no anya ti kabibiyag ti padak ataw. Ba nag-asaan nga umno? Nay, kadigdigos mo matanak ko. Kan mayat man day tabistidam. Nagpintas ka iti day ta akawas mo. Itati umuna nga addang, nanang. Aramida kon ti rumbang. Mapan ka iti dakkel abalay. Wan, nanang. Kat ipasiguradok, ayawid ko ti baligi. Ala, ingka nga rudon. Awan ti opisina ita. Sigurado nga awan trabaho ita ni Bantor. Iso nga rod nga iranak ti mapan ijay dakkel abalay, nanang. Nalaag ko na ikagarudan. Magagaran akon ang makakita iti panagbaligim, anak ko. Papanan nyo ka di ti anak ko, nanang. Ada mapanbigatangan nga aramatan na ijay pagadalan. Sige, nanang. Igatangan nyo man nga ron iti kasapulan na. Ay, uwan anak ko. Kanayon matada kami ti agkuyog amapan gumatang iti aramatan na. Ada ka di pa'y kwartayo? Saan ko pa'y anagastos amin ti inted mo, anak? Isu ti aramatag apanggatang kadag iti kasapulan ti anak mo. Imbag lakit din tadda kayo amang tamtaming kadag iti kasapulan ti anak ko, nanang. Nakita ka nagbiste ti anak mo arimwar. Papanan na kadimanen dayjay. Mapan kano dumawat iti pamakawan ka ni Bantor. Mabalay na mapakawan na siguro. Ang amno agtipon dapay. Ay, awan lat ang mukaw. Si Kamot. Noon napakawan na, di kaawatan nga agtipon damanan. Ay, jakman amo kada kayong agina. Mangnamnama kayo iti imposible. Sino nga tati umay dito palay? Awan mo tiyamok. Mabit lang, umayan. Ha? Sika? Nagpintas matan. Bantor, di na ka di paunagan?
napatag ti pagsaritaan ta. Ha? Sige. Umunig ka. Di ka unag ti pagsaritaan ta. Agyaman nak. Bantor, pangaasim tapakawanan na kuma. Nakulaapan ti panunot ko iti kalabas. Apang inarakop nakmatan. Inturtured ko timay ditoy. Gapu iti nalaos nga iliw ko kan iti anak ta. Nagbanglon ti salpag. Si kakaday tinangibaon iti anak mao amapan iti balay da Bantaur. Insukat na. Ita, agsublay. Bukod na anakam, bareng agsinubyanda nga agasawa. Hey, bilibak mat iti kinapuskol ti rupa na anapan iti balay da Bantaur. Awan dakas na, tagasawa damat. Kan puutom to ibagak. Makaunag tayo mat iti dayjay dakkel abalay. Hey, hindi kailang bain. Ambisyosa. No saan kuma nagaramid iti may kaniwas. Saan kuma agumawgawawa iti kaasay. Imposible apagkadkadan ni Bantor ti kinapintas ti anak ta. Alan Bantor, my love. Pakawanan nakmatan Di ka di mailiw kanya. Nairot unay ti arakop mo. Impatan nakpay. Saan ka nga ibatan no di nagpakawanan, Bantor? Sige, pakawanan ka. Impatan na kang rodan. Agpaiso, Bantor? Napakawan na kon? Well, ngam di na kaya't asawan nga agtipon tapay. Pakawanan ka. Tadi mawat kakit nga ro di ti pamakawan. Anya? Pinakawan na? Ngam saan tan nagdan na? Kunam? Manipo di ti pimanaw ka. Neruam kami iti anak ko iti kaawan mo. Bantor? Agmay-may saka apimanaw. Ngam hindi nagsubli ka. Addan kadwam. Ti anak mo. Pinanawam ka di ti amana. Akas iti naramid mo idi kanyak. Sana siya tinang panaw kan kuana. Iso tinang panaw kanya. Isong agsubli ka kanyak, kasta ka di. Lading itak. Ngam iso ti rumbeng apagsubliam, taub-ubing. Bantor? Silulukat ti ruangan, para ken ka. Ngam agsubli ka iti nang isukatam kanyak. Sana bale? Tanapakawan ka, akas itikid daw mo. Anya, napakawan na kan. Mapan kan iti dakkel abalay. Wala na. Apay nga ron agsawit ka nga idang nga. Gapo ka di iti ragsak, ta pinakawan na ka. Pinakawan na. Gamdi na kun kayat. Dangak ngamin talaga, nanang. Ay na. Saan nga may anaimpusuan ipanagkid daw mo iti pamakawan. Nung di kat gapo iti ambisyaw. Kaya't mula nga agray na iti balay na. Agbaliw ako. Barang maayat nakpay ni Bantor. Maamiris ko itan, ti madingaw galik. Maamiris ko itan, ti kinadakas ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay wita alawas anapuluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat parit radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT
540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinga di tinagan a Norman. Iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nakaramid ang iti basol iti asawak. Nagbabae ak. Ket saan anaamuan ti asawak, agingga anagsina kami matlaeng iti babaik. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Norman. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakapimpintas kay ti deta suot mo, Lovelyn. Agyaman ak tapinatgam tikin daw kung agkita ta. Agpaiso? Asino tinapinpintas? Ti asawam? Wano siya? Siyempre, sika. Amangan nukon ko namlaang matday ta. Amok ani Alona ti ay ayatem unay. Gaputaing kalay samket nga ron. Kaya't ka kumamat nga ikasar hanggang nagkasar kami mat ngamin kanya Alona. Amumat nga da asawak, sipud pay. Saan ka di? No saan ka lang ay ayatan? Saan ka kumaatutupan tadan asawam? Agyaman akit ipanagayat mo kanyak, Lovelyn. Imbaglakit tinti muna ka nagawid ngam ti asawak. Hangam, apay nga tang awan pa lang. Narigatan man nga tan, alaguray ti taksi. Imbag kanyak atad ang motor ko. Mapala ko niti kwarto mi. Mapalak kiti na kita. Sumangpat tulatan niya, Lona. Nakaawid ka matgaya man. Di ka pa'y agchat mat no paawid kan. Tadinagas na kuma. Nagrigat ti agura iti taksi. Diyak matam mo, asaan ka pa'y gaya man nakaawid? Sika kumati nagchat. Si Katirumbang nga agchat kanyak. Diyak nga rod ammo, asaan ka pa'y nakaawid? Apay nga rod anak kaidakan. Nangan kan? Hoy, alda ka trabaho ka nagawis, ta birthday na. O sige, manganak pa'y tamabisina. Hoy Norman, agpudno ka man kanyak. Asinaw jay babae akadwam kanaw idinaminsan. O sino mo? Saan kayo man nga aramid iti istorya na? Saan ngagar aramid iti istorya, Norman? Ada nakakita ka na kayaw amagmag na ijay parke. Magmag na matlagaya. Kasanong ibagada a babaik. Kano naka-holding hands kayo kanaw? Anya? Awan na dyan nanang. Saan yung istoryahan kanya Alona? Tapos saan kami nga agapa? Luk-lukwem ka di ti asawam. Saan nanang? Anya saan? Liklikam ti babae. Narigatan no maamuan ni Alona ti may papan ka na kayaw. Oo nanang. Ay sus pare, nasken nga ganad kan. Saan ngamin amaliklikan nga adda makakita kada kayo ni Lovelyn. Iswasan kayo na mapmapan iti matatao a lugar. Rabi mo't na dyan pare. Kurak ano awanan makakita ka na kami. Kasanon, numatiliwan na ka ni bagat mo. Panagkunam, mapakawan na ka? Dahito ti jakam mo pare. Kasano, numatiliwan na ka, kat ibaga na nga aksina kayo. Ay, jak kayat pare. Asawak nga rodan niya Alona. Saan mo pa'y akayat? Tagden na kayon ka ni Lovelyn? Asawa ko ni Alona pare. Kabit ko lang ni Lovelyn. Kanjak mat masigurado. No napudno kanyak ni Lovelyn. Nagawis ni pare Rex bakit? Ang mga numaladaw ang agawin. Oray siyak mat. Ag-overtime ha. Kasano? Sukunin ka, wano niya. Saanan? Makaamuak tulatan nga agawid. Agan-anad ka nga rod bakit? Oray sigamot Papanan nyo ngamin ay Adag ka sangaya ka ro ba na Rex? Inawis nak.
Pagpasyarak mo tanay, di balay da. Di ka unay agbartag. Agmaneho ka pa eh. Wen, bakit? Agan anadak parakin ka. Talaga siyak pa'y tinrason mo. Awan mo't nga rod amok asabali ang may rason ko, pare. Imbagakin ka, taamangan no kilat nga agdamagkin ka. Mapasubo pa'y katitaong aglastog gapu iti aramidem. Si kamat. Bumawi ak tulat takadikin ka, pare. Kahit sa dino ngay man ang tipapanan nyo kanila, Blaine. Agbar kami. Kalpasan na. Amo mo na, pare. Kahit agan anad ka, ang mga nuad damanan makakita kada kayo. Baga, tapalubusan na kanibagat mo. Sana siguro kaya ta maboring nga kay Jibalay. Taag-overtime kanumat ni bakit ko. Si puta mapare. Ang mga nuintun madamdama, agpada kayo iti aramida ni ti asawam. Ha? Ne, anya ti kahit masawan, pare. Ha? Kanayon samat ang maladaw nga agawid. Intun kwan, addamat lalaki na. Si kamat, pare. Tila'y bagbagamot. Nagpikas di music. Kaya di tagsalat, ha? Wala. Uwe ka. Mapantay ang dance floor. Medyo adumat ti tao, iti daytoy abar. Juan, dito ay abarti kay kayat ko apapapanan. Himay ka din dito, may akadom ni Alona. Boy, hanggang hindi balasan kan baro kami pa. Kita nga agasawa kami. Saan kami ngam umay dito eh? Apay nga saan mo nga awisan? Gaputa si Karang, ti kayat kong awisin. Rumbang nga ang kasyak ti awisam. Ti kumit kita dito ayan ningang salsala. Medyo'y akapsal ko. Oh, apay ang napauli magkamagdan. Asino tikit kitaan? At na dito tinaw di akapsal ko. Ha? Kumit kita ka na. Sigurado apag damagan na kasi Ala nga rin ibagam. makamulitan. Apay ngay mawag ka, Joy. Sana ka makasidagkan kay Dirabi eh. Nga uray, kayat ka makasarita. Anya ti bagam? Agdamang kapailaang. Manong, amok aluklukpom ni Manang Alona. Sana bali ah. Tani Alona ti pudpudno nga ay ayatek. Saan kan nga agrason, Manong? Babae akmat. Jak kayat ti malukluko. Isa pang asim, ta isardeng mon ti mangloko kun ni Manang Alona. Alawanan. Basta saan ka nga gipulpulong ka ni Alona, ha? Siguradom laang, Manong. Ano saan ka pa'y laang nga sumardeng? Ipulong ka ni Manang Alona. Uwan ko naklangarudan. Apay akasla importante launay ti ibagam, Lovelyn. Talaga nga importante ti ibagak, Norman. Anya nga minayta? Kaya't kung ti makibreak kan ka, Norman. Ag-break tan. Anya? Iti anya aga po. Kunak man no ay ayatan nak. Namiris ko nga awan masakbayak kan ka. Diyak kaya't tiyag nanayon akabit. Anda ka din nasara ka masabali. Ibaga kung tipudno kan ka, Norman. Ada ka chat ko a foreigner. Imay nagpasyar dito'y Pilipinas. Kaya't nakano nga ikasar. Anya? Amok amaawatan nakmat siguro. Kaya't kumatimadan iti pamilya. Diyak kaya't tiyag nanayon akabit. Nasakit na ito, Lovelyn. Ang awan maramidak. No, talaga na itating desisyon mo. Makadlawak kan ka Norman. Apa kanayon ka nga aginom diti balay. Kanayon mo na masapa ka sumangpat. Di mo pa'y kaya tamasapa ak. Apay, adda ka di problema? Lumabalin la ko mga ibagakan kati sakit tinakam ko. Gaputin break na ko ni Lovelyn. Norman, kasasao ka. Anya
Anya ka di ti mapaspasamak kan ka. Awan, bakit? Awan. Masakit lang ti ulok. No nasakit ti ulom, apay pay lang arod nga aginom ka iti arak. Ala, maudi na buti na ito bakit? Gusto daytan pare. Nakaadukan iti nainom. Pare, apay, saan mo ito na mapukaw ni Loveline iti panunot ko? Nasakit tinakam ko iti panang-i-break na kanyak. Gusto mat nga minti ko na ni Loveline, pare. Saan nga iti agnanayon, kat kabitlagtan. Tigit din asawam ti ipamaysam. Gaputa ti asawam ti pudpud no ang mga ayat kan ka. Pilpilitak mo talipatan ni Loveline, pare. Ang talaga saan ko ang malipatan? Gusto daytan apa naging inom mo, pare. Agmaneho ka pa'y. Ang mga nuanyapay ti mapasamakan ka. Wano, dito'y kan balay ang maturog. Saan, pare? Saan? Agawid ako. Apay, nakaawag ka, Joy. Sa dino ti ayan mo, Manong? Adak di ti balay. Sana ka simrak, tanasakit ti ulok. Anda ka di dita ni Manang Alona? Awan, simrak iti trabaho na. No kasta, umayak dita, tagsarita ta. Anya nga ti pagsaritaan ta. Basta urahin nak dita, Manong. Sige nga Rod, urayan ka. Bye. Ita, anya ti pagang. Sakbay ti amin, damagak man manong. Insinam ka din ti babaeng. Siyak tinsina na. Makikasaran iti foreigner. Kasta, Ape ka di. may papan ka ni Manang Alona ti bagak. Anya ti may papankan ko na. Agbada kayong adda aramid na, Manong. Anya ti kayat mo asawan. Adda lalaki ni Manang Alona. Anya? Sigurado ka kaditi dahi tangay bakam? No saan ka mamati? Adtoy, i-forward ko kan ka tinaalak a video da iti restaurant. Akadwa na, ti lalaki na. Anya. Nasayata si Mang Petkan. Apay ka di? Anya ti kayat asawan na ito'y. Anya nga min dayta? Umasidig ka, katboyaan. Atoy, Nangalaang iti dayta. nakita na kayo ti kabsat ko, ani Joy. Sorry. Pakawanan na ko, ma. Nailaw anak iti katrabahwak. O sino ti mas ayayatam? Dahi chay alalaki uno siyak. Sika ti asawak, Norman. Iso nga isin ako ni Philip. Basta pakawanan naklakit di. Kaano pa yaluklukon nak? Kaano pa ikunak? Inaman kabulan. Papayan haramid mo kanyak ti kastoy alona. Pakawanan na ko, ma. Ikarik. Agbalbaliw ako na. Isin ako ni Philip. Masakit gayam ti maloko, pare. Nagkidan kayo gayam amang lukluko iti tunggal may sa pare. Saan mo anadlaw aluklukon na kati asawam? Gaputa madamamat aluklukwam. Mariribo ka nak. Saan ko kumapakawanan ti asawak? Agpada kami mo ta nakaarami ti basol. Tinagdumaan mi lang. Saan na anaamuan nga daaramid ko? Dayta nga rod pare. Isu panagkunak. Rumbang laeng apakawanam ti asawam. Tauray si ka. Kat si babasol mat iti asawam. Anya ka ti rumbang nga ramidak na lang. Sika ti agdesisyon, Norman.
No kabailam apakawanan ti asawam, di pakawanam. Tauray si kakatadamot aramid mo. Siguradong hatanga isinanan ti lalaki na. Kasauma nunas kan apapanawam iti trabaho na, tapno maliklikan na ti lalaki na. Aramidam. Sige na lang. Kasaok iti nalapat ti asawak. Agyaman at tasinukan, Norman. Tapno masigurado nga insinamon ti lalaki. Nagkariakmat nga isinakon. Saan ka di? Saan latang agtal na ti panunod ko? Gaputas saan na maliklikan nga nagkita kayo iti trabaho. Anya nga ruti kayat mo nga aramidag. Agikat ka iti trabaho. Agsapol kay ti sabali at trabaho. Sige. No kasta ti kayat mo. Iso ti masurot. Kan manipon ita. Kanayon ka nasukonan. Narigatan. Abangan nulukwan nakmanan. Pinakawan ko ti asawak, Mr. Lonely, ngem aging gaita, saan na pa'y nga ammo, nga uray siyak, ket addamet aramid ko. Tuy pagayam mo, Norman. Agyaman nakpagayam Norman, iti dayto apakasaritaam. Ti makunak, saan mo nga ulitin ti inaramid mo? Agpada kayo nga adda kam malina. Ipamaysam ti atensyon mo iti asawam. Iti kasta, saan kan nga agbirok iti sabali nga atensyon, kastamet ti asawam. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Norman. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Can Sound Effects, Triple R. Isagsagot kada kayo ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Arandi, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, napalalo ti panangkantyaw kanyak ti kabsat ko. Gapo ta under disaya akkano. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Randy, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Saan kang aglaba, Siyak tulatan ti aglaba intong bigat. Uray ta Sabado, awan trabaho. Siya kun, kaasi ka mat. Sika lang nga rin ti agtrab-trabaho para iti pagbiag tayo. Sika pa'y taglaba? Diyak nga rod kayat ako maro tirik-rik na, intun madamdama, aguyak kan tumanan. Saan mo't siguro? Adamat agas ko. Saan mo nga ipilit? Karkaro asaan ka makatrabaho no sumro ti asmam. Alaman laangan. Maasyanak lang amin kan ka. Kan, amangan no adamanin makuna dagiti makakita. Baybay am ti bagbaga dagiti kaaruba. Apay ngamin napaapiktaran ka kadakwada. Kang runaan ni manong mo. Awan bibiyang da no siyak ti para laba. Pagayatak da ita. Kan sa anak mat amarigatan? Aglablaba ka man, Andres? Saan na kina Andres, manong? Panagayat ko iti asawak ti aramidak. Ha? Diyak ngamin kayat ako maro ti sakit na. Iswa siya kung tinagboluntaryong aglaba. Di ko namkit di, mabuteng ka kinibakit mo. Nagbasitan na babay, idinto tasi ka kat nagdakkel tabagim, kabutang mukit din. Sa anak ang mabutang manong. Kan sika tinagtaudan na, adakkel ti bagik, kat basit ti bagi ni bagat ko. Iswa na pigpig sa ak nga ron nga aglaba. Wana,
Ngam si ka lang nga ro din ti agtrabaho para iti agpaay kada kayo, ita si ka pa iti aglaba. Ay awanan kaasi ka no kastading ko. Sa anak akasi, manong. Malakit din. Mapangkan iti papanam. Tay tuloy kumatan ti aglaba. Umaldawan. Sayang ti darang ti inate. Ay, hala nga rod. No kasta ti kayat mo. Ti agbalin nga Andres tong palbiag mo. Makamuka. Angam siyak, mapanak makibasketball. Makamon ani bakit kung agtrabaho iti balay. Kakaiso na nga awan trabaho, di aglang ayak mate. Manang April. Si kamot ti agsaksak to. Apay awan danom yo? Awan nga rod, di mat nga min sumakdo ni Ramil. Ay, kaasi kamot manang. Sapay medyo adayo ti pagsakduan. Anong sakon Sanayak mat na siya ti agsaksak-do. Trabaho ti lalaki ti agsakdo, manang. Ibagam ngamin ni Manong Ramil, taiso ti agsakdo. Ay, pulos, asaan ko ang mabaon ni Manong mo? Saan akasken ka nagagat? Nagswerte ni Dani ka ka. Una, namkat katawan nakmat ni Manong Ramil. Andresak ka no. No kas naman ti panagkita na ka, saan kanya? Ay ayatom ti asawam, iso atulungam. Agyaman ka manang. Tas anak mat akatawaan, akas ka ni Manong Ramil. Umapapalakit di tamom atulungan ni Dani ka. Nanang, da kayo man timang bagbaga ka ni Manong Ramil. Taapay manan aya. Di na pa'y matulungan ti asawa na. Agsakdukit din ni Manang April, kat ni Manong Ramil, napan nakibasketball. Ay na anak ko, nabayagan abagbaga ak di kabsat mo. Ngam awan dengdenggan na. Masyanak lang amin ka ni Manang April. Diyak lama iturad akitaan, no ti asawak ti agrigrigat ng agsaksakdo. Day tangarod tinagdakkel ang nagdumaan nyo. Agkabil pa'y kit di kabsat mo nukas di amabartak nga agawid. Imbag nga rod, tamaan anusan ni Manang April. Ay kat ipagpagapo na lang nga tamot iti anak dan Sapay ko mga rod tamaanusan ni Manang April. Kano mauman ni April, ay awan ti pabasulan na. Ta sa anak mo't anagkurang anang bagbagakan kwa na. Talaga akaasimot ni Manang April. Ne, apay manan. Saan nga rod matulungan ni Manong kadagiti trabaho na, isupay ti pagsakdun ni Manong. Anya? Imbag pa'y nga rod kanyak tadyak pa'y napadasan tinagsakdo. Diyak mo ti palubos Ay, agyaman akkan ka tauray ibagbagada nga Andres ka. Saan ka latta mauma amang tultulong kanyak kadagiti trabaho? Katanyangay nga rod. Sakitin kamot nga rod nga asawak. Agbabawi ka kadi asyak tinaasawam? Apay kumangay nga agbabawi kat nakasingsingpat ka nga asawak. Agpaiso? Katuan mat. Awanan sa pulag ka. Gaputan na asikaso ka. Isaganam ti balon ko kan arwatak sakbay amapanak at trabaho. Nagawa na talaga ti panunot ni kapsat mo anya. Tapay, tatang. Nagkamang ijay balay dagiti aginana. Kinabil naman ni bakit na. Ay, tapay kano nakabil na. Nagungit kano ni April. Tanaabak iti basketball ni Manong Mau. Awan kano ti maigatang da iti bagas. Napudot mo ti ulo ti kabsat mo anaabak. Iswaday jay. Nasipat na ni April. Ay, talagan sa ngawan pagbaliwan ni Manong. Agasam nga iter aramiden na ni Manang April. Inton mao maak. Di sinugak ni Manong Mau. Akat, kumusta ngay da Manang April? Jak pa ida pinagawid Bayam nga umay sukunin ni Ramel. Takasaritak man ti lukaw. Anya nga taterumbang nga ramidan. Tapno agbaliw ni Manong. Ay kasaon tuman. Barang sikat idenggen na. Sige tatang. Kasaritak to ni Manong. Amo ka dito'y tinagkamangan da April kanti anak ko. Awan da dito'y Manong. Nukas tangarod. Ijay ayan da tatang. Apay ngamin nga agkabil ka Manong. Nusuman na umet ngamin. Di tinungpa ko na tapno sumardang. Manong, panunutam kumamat nusto ti araramidam. Oy. Di nakbagbaga na kasta. No si Kakat Andres ka, saan? Nga Manong,
Kaasimot ti asawam. Kasano nuag darom, gapo iti panang kabil mo kankwana. Asino nga iti mangpakan kan kuana, nuwag darom, Agbaliw ka kuman manong. Tauray ni tatang, makapungtot mutan. Apay aya makibiyang kayo kada kami nga agasawa. Ibagbagak lang ti pagsayata manong. Dumngag ka kumamat. Tikit di kina Andres mo, ti balbaliwam, sak tituladem, luko. Talaga nga awan ti denggan ti kabsat mo apam magbaga. Ay, huwan nga rod. Sapay kuma Tasaan na pagbabawian ti kasyang aramid na. Imbag nga rod, tamakaan anos kan kuana ni Manang April. Ay, no siyak lang at tatikas, jay di asawa na. Ay, panawak Panagkunam, maaramid nga ta ni Manang April timang panaw ka ni Manong? Apay kit din asaan. Ay, mapunuan tulat ta ni Manang April. Kat panawan na ni Manong mo. Ay, kaasimat nga ron ni Manong no panawan ni Manang April. Ay, talaga Awan ton ti mga sikasukan ko na. Ti agluto iti kanan na. Ti aglaba iti bado. Kan mangiduol iti amin nakasapulan na. Ngam, basol mat kidian ni Manong. No kastaman bilang ti mapasama. Nanang, ibatik mampay lang kada kayo ti anak mi. Ipan ko ni Dani kay di ospital. Kimaro man ang ti asmana. Ay katwan barok, ibatim payla ang ti anak yaw. O may muntulat taalaan inton makarwaran ni Danica. Agyaman ak nanang. Alang rod, tani, agdardarasak. Ala anak ko, agan-anad kayo. Agyaman ak nanang. Unayan ti biyag mo kabsat ko. Agbalin ka matan arubot. Apay mo't anak ko nam ti kasta, Manong. Kagap-gapo mi di ospital. Awan pa'y turog mo. Ita, ilablabam dagiti nagsukatan ni bakit mo di ospital. Anya pa nga iti sumarunong aramidam. Adupay Manong. Iswa di na ko madisturbon. Agluto ak pa iti balon ko amang panji ospital. Kan inakbit-bistaan ti anak ko di ayan ni nanang. Ayabam ngamin ati ina ni Dani ka. Taiso ti mga sikaso ken kuana. Adayo nga ron ti ili da. Kanjak mat kayat ataktakan ti inana. Takabalak mat. Ay, nusakla da ita. Pakpakawan. Ayabak ati ina ni April. Taiso ti mangbantay kon kuana di ospital. No si ka, Manong. Ngam no siyak. Sa anak akaslakan ka. Adda panunot ko, Manong. Ket, siyak, awan panunot ko, kasta? Awan imbagak akasta, Manong. Suko na kunti anak ko, tatang. Nakarwaran ti asawa mi ti ospital? Un tatang. Ay, kit nasayat, mga nusaan na pa'y akabailan nga awirin ti anak yaw. Uray dito'y napailaeng. Awan mo't parikot iti dayta. Adda ak matatang. Iswaso ko na kong ni Junjun. Ay, kat makamu ka nga rod Oh, alaan nyo da ito'y tatang. Imbag lang nga igatang yu iti sidan nyo. Ay, Tangdan nyo iti panangaywan yu iti anak mi. ay saanan? Da kami paikit di kumaat agitid iti tulong. Tana ospital lakit nga rod ni bakit mau. Agyaman ak iti kinasingpat yu kada kami tatang. Ayawan anyaman na barok. Ngamin, nasingpit kamait nga anak. Saan ka di ngay may dito iti asawa ka anak ko, Randy? Saan mat, Manong? Nagtalaw sa amat iti asawak. Awan ka numat iti balay tatatang. Kan awan mat dito balay Ang mga not pinanawan na kon. Apay, Manong. Naghapa kayo? Nakabil ko manen. Tanalaing ngamin asumao. Manong, asino mat ngay ngamin ti babae ang makaanos iti asawa ng agkabil? Tulungan na ko mamang sapol iti asawak, Randy. Urayim laangan ida, Manong. Tabarang agawid na matlaan. Nanang, talaga ka di asanan ang agawid ni Manang April? Saan anak ko? Atap mikin ni tatangyo ang nagawi dun ijay lugar da. Oh, disurutan ko man ni Manong Ramil. Saan namat nga ron nga amuti pang sursurutan na. Day takot ngamin. Tanaranggas ni Manong Ramil iti asawa na. Ngam si kaadil-dilawan na. Pulos to siguro adi nakapanawan ti asawam. Takinadungo ti impakpakitam kankwana. Takas tamot at talaga ti agasawa, nanang.
Tapno bumayag ti relasyon, respeto kan panagayat iti tunggal maysa ti kasapulan. Imbaglakit dito may ka dito'y balay, Randy. Apahin manong, agsakit ka kadi? Duang aldawan nga guri-gurak. Adda kadi agas mo, nagtumar ka din. San pa nga rod? Awan mo't nga minan mangiluto iti kanak. Awan mga sikasuan niya. Nakakaasi ako natin ko. Kasanumot ngamin, kat kabilam ti asawam. Nakaamiri sakitan. Uray bagbag nga Andres ka. Ngamday takin na Andres mo. Ti saan siguro apang panawan kan ka ti asawam. Saan nakamat siguro apanawan ti asawam, manong? No saan ka nga agkabil? Kaya't kung agsublin ti asawa ka, agbalbaliw ako. Kasano tayo nga rod ang mapagsublingay? Kat saan tayo mat nga amo tinapanan na? Manang April, si kakadiday tangag paiso. Kunak no nagawit kan ije lugaryo. Saan? Adda amok anak kidagusak. Adda trabaho itan. Kat ti pakidagdagusak ti mga aywan iti anak ko. Ay, imbaglaki din ta nakita ka. Manang, nakakaasi ni Manong ita. Agbababawi iti inararamid na kan ka. Manang, agsubli ka kuman iji balayo. Maikawa unay ni Manong. Kanayon ng awan gaganay gayan na. Sa anak nga agsubli, aging gaasaan na ngay pakita nagbalbaliwan. Pangasim ko Manang April. Ikam kumapay iti maudi agundaway ni Manong Ramil. Itid mo kumakanyak ti adresyo. Kat ibaga ka ni Manong, tapno mabisita na kayo. Sige. Ikak pa iti maudi agundaway ni Manong. Basta makitak lakit di ti panagbalbaliw na. Napagsubli ni Manong ko ti asawa na Mr. Lonely. Kat saan na kon nga awagan iti Andres. Amo na mata natulungan ni Manang April kadag iti trabaho na iti balayda. To'y pagayam mo, Randy. Agyaman pagayam Randy iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, saan akina Andres timang tulong iti asawa na. Kastalang ti sao dagiti lalaki, adi da pulos ammo ti agtrabaho iti balayda. Dagita dagijay lalaki, asaan nga agbyag no awan ti asawa da, ang mga sikaso kadakwada. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti nagan a Randy. Manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.